Tere! Mina olen õpetaja Diana ja täna räägin teile arvutitest ja internetist. Ja millest siis selles tunnis juttu tuleb? Esiteks räägin veidikene arvutite ajaloost, et kuidas me üldse oleme jõudnud sellesse punkti, kus me täna oleme. Siis püüan ma teile selgitada, kuidas on üles ehitatud internetivõrk, et kuidas andmed liiguvad. Ja tunni lõpetame e-riigi teemadega, sest Eesti on e-riik, aga kahjuks on palju inimesi, kes isegi ei tea, mis asi see e-riik on. Et peale seda tundi teie vähemalt teate. Aga lugu on nii, et meil on nii palju asju selles tunnis, mis tuleb läbi rääkida. See on nagu paks raamat ja seega hakkame kiirelt pihta. Lähme siis arvutite ajalukku ja alustame aastast 1837, millal selline mees, kelle nimi oli Charles Babbage, mõtles välja esimese mehaanilise arvutikalkulaatori. Näete, see on slaidil ka olemas. See ei olnud üldse veel elektriga ega midagi, aga põhimõtteliselt erinevate lülitite abil sai teda panna mingeid programme tegema. Hästi lihtne asi. Aga esimene kord, kus inimesel tuli selline mõte, et taoline masin võiks olemas olla. Ja tal oli abiliseks Ada Lovelace, üks naiste rahvas, kes mõtles välja ka sellele masinale programmi. Et see on väga põnev fakt viktoriinide jaoks. Tegelikult maailma esimene programmeerija oli hoopis naiste rahvas. Aga läks veel väga kaua aega, et 100 aastat mööda. Enne kui siit edasi suuri leiutisi ja avastusi tuli ja algas teine maailmasõda. Teises maailmasõjas oli Saksamaal selline riigijuht, nagu nimi oli Hitler, kindlasti te olete kuulnud, ja tema tahtis vallutada ära terve Euroopa, aga seda ei saanud lubada ja paljud Euroopa riigid tegid liidu ja hakkasid sõdima Saksamaaga. Aga häda oli selles, et sakslastel oli üks selline kaval masin, mille nimi oli Enigma. Ja selle abil said nad kõik oma sõnumid põhimõtteliselt salakeelde panna ära krüpteerida. Nii et mitte keegi ei saanud nendest sõnumitest aru, kui näiteks spioonid või keegi sai sõnumi kätte. Ja see tekitas palju probleeme. Kutsuti appi mees, kelle nimi oli Alan Turing ja tema on ka üks väga tark mees, kes koos on paljude teiste tarkade inimestega tegi valmis sellise masina. Selle masina abil oli võimalik üsna kiiresti neid Enigma sõnumeid lahti kodeerida, lugeda ja mõned teadlased isegi ütlevad, et tänu sellele masinale ja Alan Turingule ja tema tiimile võibolla võideti maailmasõda aasta või mõned kuud varem. Ehk siis säästeti palju inimelusi, säästeti palju majasi, mis oleks muidu pommitatud ja nii edasi. Et kujutage ette, millist muutust võib üks inimene või üks tiim teha suures plaanis. Nüüd siit edasi jätame vahele selle, et vahepeal hakati tahtsid kõik kuu peale minna ja siis arvutid järjest arenesid. Ka jõuame aastasse 1969, mida loetakse ARPANETi sünniks. ARPANET on interneti eelkäija ja see selle raames ühendati USA's ida- ja läänekaldal põhimõtteliselt hulka arvuteid omavahel, ülikoolid, teadusasutused, sõjavägi, mõned suured firmad. Ja siis need arvutid olid ühendatud, et sa said teisest arvutist päringuid teha, andmeid küsida, suhelda. Jah, tol ajal ei olnudki eriti rohkem arvutitega midagi teha. Aga see oli esimene idee internetist ja põhimõtteliselt internet on siis olemas olnud üle 150 aasta või täitsa uhke. Aga nüüd oli internet, aga kohe tulid ka mobiiltelefonid. 1973 tehti esimene telefonikõne. Näete siin pildil Marty Cooperi telefonikad on väga suur. Tollel ajal olid telefonid ikka suured. Ja häda oli selles, et aega läks palju enne, kui tegelikult mobiiltelefonid laiemalt levima hakkasid. Seal oli mitu põhjust. Esiteks, et mobiilside võrk toimiks, on vaja ehitada maste igale poole. Ja nende mastide loomine on kallis, eriti kui sa ei tea, kas see tehnoloogia üldse inimestele meeldib. Ja samuti ega mobiiltelefonid tol ajal olid nii kallid, et neid said lubada ainult ärimehed ja kindralid ja sellised inimesed. Et tava inimene aastal 1973 mobiili ei osanud ette kujutada. Aga nüüd jõuame väga olulisse aastasse, 1981, sest miks? No mina sündisin siis. On ju oluline aasta.
Okei, unustage ära. Tegelikult see aasta on väga oluline seetõttu, et sellel aastal tõi IBM välja esimese personaalarvuti. Tegelikult seal kandis tõi ka Apple välja ja üldse seal 80-ndate alguses said inimesed aru, et arvuti ei ole üks suur masin kuskil ülikooli aulas, kus sa pead kuu aega ette aja broneerima, vaid arvuti võib olla iga inimese laua peal. Et igal inimesel võib olla oma arvuti. Jah, ma tean, meile tundub see jumala loogiline, aga selle ajal, kui mina sündisin, oli see veel unistus tegelikult. Ja siis, kui see esimene personaalarvuti, siis tegelikult ma pain näitajad ka kirja, ma ei hakka neid teile ette lugema. Aga ma võrdlesin neid näitajaid nüüd ühe täiesti tavalise mobiiltelefoniga, mille ma leidsin siit Telia e-poest. Kui te vaatate erinevust, siis tegelikult see esimene arvuti oli näiteks mälu ja kõvaketas olid ligi miljon korda väiksemad kui meie tänapäeva kõige lihtsam mobiiltelefon. Ja protsessor oli, ütleme, tuhandeid kordi nõrgem. Ja ometigi nende arvutitega saadeti inimene kuule. Et nende nõrkade arvutitega, mis ei suutnud teha murd osa sellest, mida meie mobiiltelefon suudab, saadeti inimene kuule, mida ei ole enam hiljem tehtud. Et teate, pange see video pausile praegu. Et paus nupp. Ja arutage oma vahel, mida põnevat ja kasulikku saaks näiteks nutitelefonidega teha. Et võtke paar minutit ja siis käivitage video uuesti. Nii, ma eeldan, et te tulite pausilt ära ja teil on palju uusi mõtteid. Mul on nii kahju, et ma neid ei kuule. Aga ma usun, et õpetaja kuulis ja õpetajal on ka põnev nüüd. Aga nüüd jõuame aastasse 1991, kui loodi esimene veebileht. See oli CERN-i instituut Šveitsis. Ja see veebileht oli üsna igav tekst ja lingid, aga umbes 10 aastat nägidki kõik veebilehed sellised välja, siis hakkas juba veidi pilte ka tulema. Et veebileht oli kas musta või valget värvi ja tekst oli siis teistpidi ja lingid olid sinised. Kusjuures see esimene veebileht on veel täiesti üleval, et kui keegi tahab minna klikkima ja vaatama. Ehk siis tegelikult esimene veebileht on sama vana kui nüüd Eesti taasiseseisvunud Eesti. Et 1991. aastal toimus ju ka Eesti taasiseseisvumine. Ühelt poolt on see väga pikk aeg, teiselt poolt võib-olla mitte nii väga. Nii, aga ma ei hakka edasi rääkima, kuidas Google ja need kõik tulid, sellest ma räägin mõnes teises tunnis. Et nüüd lähme sinna, et kuidas internet toimib. Ja internet toimib siis nii, et kujutage ette oma koduvõrku. Ütleme, teil on mingi arvutilaua peal ja see on ühendatud kohalik. Ruuteriga. Ruuter on see väikene kast, see jagab wifi't, saab panna mõned kaablid sisse. Ütleme, te olete mobiiliga ka sinna wifi'sse ühendatud selleks, et teil ei ole piiramatu 4G ja seega parem on wifi võrgus kodus olla, on ju. Ja võibolla on sinna võrku ühendatud ka ema tööarvuti või isa tööarvuti või ma ei tea, õde vend, keegi veel. Aga nüüd on kodus ka isa, kellel on mobiilis hoopis 4G sees, ehk tema ei ole sellesse ruuterisse ühendatud, vaid tema on ühendatud mobiilimasti, sest temal on piiramatu 4G ja samamoodi emal on piiramatu 4G. No, miks täiskasvanud teevad nii, et endale võtavad piiramatu lastele ja tahab piiratuda? Okei, taas filosoofilised küsimused. Aga ema on teise mobiilimasti küljes. Miks nii? Nad elavad ühes kohas, aga on eri mobiilimastide küljes. Mõelge? Jep, ma olen kindel, et mõni mõtles välja, et nad on erinevas võrgus. Et näiteks oletame, et siin majas on Telia valguskaabel ja isa on ka Telia mobiilivõrgus, siis nende info läheb kõigepealt Telia serverisse. Kui nemad hakkavad interneti minema, siis kõik bitid ja baidid lähevad Telia serverisse. Aga oletame, et tema on näiteks Tele2 võrgus, siis temal läheb info Tele2. Aga mis me ikka seal telefonioperaatorite võrgus teeme? Seal on küll väga põnevaid andmeid häkkerite jaoks. Aga tava inimesele pole seal filme, videosi ega mänge. Seega, nüüd liiguvad info edasi ja on olemas sellised asjad nagu nimeserverid internetis. Nimeserverid on väga targad serverid, kes teavad põhimõtteliselt, kus kõik ülejäänud arvutid internetis asuvad. Ja siis seal tehakse päring, et ma tahan minna kuhugi. Ja siis nimeserver suunab, palun, kuhu soovid. Mine e-kooli, vaata kodused ülesanded üle, mine Minecrafti, kui kodused ülesanded on tehtud. Tahate perega filmi õhtud, näed, Netflix on seal suunas. Et põhimõtteliselt niimoodi internet toimib, ma tean, see on väga lihtne ülevaade, aga eks saite aru. Ja lõpetuseks kiirelt ka, mis on e-riik. Et e-riik ei ole Eesti riik,
E nagu Eesti, vaid E on elektrooniline. See tähendab, et päris palju riigi teenuseid ja andmeid on kuskil serverites ja arvutites ja inimene saab väga palju asju teha arvutite kaudu ja on palju vähem pabereid. Proovin teile mõne näite tuua. Näiteks, võtame arstid. Ma tean, isegi enne koronaaega pidi hästi palju arsti juures käima, noh, nüüd käiakse veel rohkem, aga ma lähen ühe arsti juurde, kurdan, tead, midagi on viga, kõht valutab, paha on olla, arst teeb vereproovi, aga siis ütleb, oi, ma ei tea, ma pean siin saatma hoopis mingi teise arsti juurde, kes tegeleb nende kõhuhädadega ja saadab mind teise arsti juurde. Aga mina ei pea võtma kaasa paperid, mis eelmine arst tegi, ega ma ei pea ise suutma meeles pidada, et mida mulle räägiti, sest arst pani kõik ilusasti e-riiki kirja digilukku ja teine arst näeb, aha, sul on vereproovid tehtud ja oi, sul on ultraheli tehtud, aga äkki teem igaks üks röntgeni või midagi muud sellist. Ehk siis mõtle, mina kaotan kogu aeg pabereid ära, ma ei tea, kuidas teiega on, aga minul kaovab paberid pidevalt ära. Ja kui minu käes oleks minu haigust lugu, siis varsti ei teaks ükski arst, mis haiguseid ma varem põdenud olen. Aga kuna meil on e-riik, siis see on palju lihtsam. Teine lugu on selline, et mina lõpetasin kooli veel siis, kui e-riik ei olnud. Ja ma läksin ülikooli ja siis ma avastasin, et mu keskkooli diplom on kadunud. Väga piinlik, aga ma ütlesin, et ma kaotan pabereid palju. Ja siis ma pidin kirjutama kooli, ütlema, et kuulge, et palun, kas te saaksite saata mulle koopia. Siis nad saatsid koopia ja siis ma sain selle ülikooli viia ja unik jama oli ja sekendust ja kartsin, et ei saagi pabereid sisse anda. Aga nüüd, kui teie lõpetate, ei ole üldse muret, sest kõik pannaks ilusasti e-riiki kirja, mis kooli lõpetasite, mis eksaminded saite, kõik muu. Ja kui te ülikooli lähete, siis see andmed võetakse automaatselt ära. Ei pea kirjutama, ei pea muretsema, et äkki kolimise käigus diplom valesse kasti läheb või mis iganes, on ju. Siis väga oluline on ka raha riigi ja inimese vahel. Et iga inimene peab riigile maksma makse, kui ta näiteks palka saab või sissetulekud. Ja samal ajal näiteks, kui keegi jääb töötuks või on mingid probleemid, siis riik maksab sellele inimesele toetusi. Ja e-riigis käib see kõik väga kiirelt ja mugavalt. Näiteks Eestis, kui tuludeklaratsiooni täita, siis see võtab aega umbes 3 minutit, kui internet aeglane on. Kui on kiire, siis ma saan 2 minutiga hakkama. Paar klikki, korraks kontrollid, sisse logimine ja ongi tehtud. USA's sama protsessi tegemine, nii palju kui ma olen aru saanud, võtab aega mitu päeva ja mõnikord pead endale palkama advokaadi või nõuandja, et seda asja üldse ära saaks teha. Sest seal on nii palju infot vaja kokku koguda ja tavainimene ei pruugi teada. Eestis teeb arvut ise automaatselt ära. Ja muidugi näiteks e-riigis on igasugused registrid, et näiteks, et kas auto on sinu oma või ei ole. Et kui politsei peatab auto kinni, saab kohe vaadata, et omanik küsib juhilt dokumenti, et kuulge, te ei ole omanik ja kahtlase näoga ka, et kuulge, kas teil volitus on või kas on ikka teie auto on. Või näiteks kaob loom ära. Et loomadel on kiip ja see on ka e-riigis. Minul näiteks juhtus, koer läks jalutama paar tänavat edasi, inimene leidis, oli hästi lahke inimene, läks kiirelt siia Nõmmele loomaarsti juurde, loeti kiip, seal on minu andmed, seal on minu telefon, helistati mulle, et kuulge, kas teil on koer kaduma läinud. Ma olin tööl ja ma ei teadnudki veel, et mu koer on kaduma läinud, kui on lapsed või kogemata rõdu ukse lahti jätnud. Ja mõtlesin, et ma ei tea, aga väga võimalik. Ja tulin töölt koju, jõudsin, võtsin koera kaasa, tulin koju, küsisin lastelt, et kuulge, kas midagi on kaduma läinud. Et ilma e-riigita võibolla olekski koer kaduma jäänud. Ja noh, igasugused muud pudi-padi ka. Ehk e-riik teeb meie elu palju-palju lihtsamaks. Kuulge, aga nüüd see tund on juba päris pikaks läinud. Siit alt leiate igasuguseid põnevaid ülesandeid, et tehke need ka ära. Ja uute kohtumisteni. Tšau!